Congress Party ahin pen strong room along an kahumri dam. World Hypertension Day pen pachetongdunsi Karbi Cultural Society asaihem along free blood pressure screening awareness camp kepipon. Nijang Karbi Anglong District Congress Committee WKADCC ahin pen Vikpi Longwel Phangcho lapen General Secretary Organize WKADCC Chatra Sing Teron atum ahin pen non kedamtang MP election Joyram Engleng candidate apharman strong room along kahumri dam. Congress Party ahin pen ketoidun ariso atum aphan kecho kejun lapen strong room along kopipisi keton kelangdun ma lapen akesung akejoi aphuthak kahumri dam lapen Nijang Karbi Anglong DC office asaihem along all party meeting along pusitame chetongdun lapen alanglitum pherangke atum athengno nangkapachinidun alamthe le arju-ik sinang. Pini Aru achiklo tarik 18 arni DC baideo mate election officer baideo alanglitum nelitum aphan mate all political party aphan logang randomization program ma meeting along pen nelitum banghini akehai Chotro Sing Teron, GS organization, neli abangke Vice President, District, West Karbi Anglong District Congress Committee Vice President lo, alangli ta GS lo. Nelitum banghini laso meeting along chetongdun pen, meeting jutdet pen kevangthu dak strong room along nelitum aparty pen, INC aparty pen kehon mate keton kelangdun strong room kecheraikom abangphu aphan ta chetongkang pensi non nelitum strong room along pen vang dak inghap along, so gate along nelitum banghini ta rat aphan pachini ponlo ladak pen. Nelitum pini a-meeting pen ta, mate nelitum ladak poll percentage, poll unpoll, lapen ke reject la kadokave nelitum lang sali jari et pen ke nelitum dak West Karbi Anglong pen ke Congress a-vote mesenji pusi nelitum chinipon. Rat aphan kapachini lapulo, lapen kemesenji alamthe ke lahelo pu klangkle. Je Congress a-rally si lapu suri suri armu kachetongle ave pusitame, mane silent vote arlo arlo pen Congress aphan akerap dopik pusi nelitum chinipon. Lasi nelitum dak West Karbi Anglong MAC constituency phli do, la phli, sirkep do. Sirkep angbong pen seta nelitum a-percentage kelong, mate rat pen a-report kelong, nelitum haladak election mane aputhak lo, laso nelitum report kachipi amat ta nelitum kelongpon mesen. Lasi non batai abangke nelitum ning arongponlo, rat aphan ta choroponlo, Congress aphan vote kejok arat ta pini suri suri abangphu nelitum aphan nangkerap nangkepi apot nelihin la West Karbi Anglong District Congress Committee a-Vice President lo, mate la nelitum a-President Sing Teron akehai hoi pen kadokave nelitum aphan vote nangkepi arat aphan choroponlo. Lasi neli pini laso aphuthak kaningje lapu-an si toni-iklo, kardom. Kadokave Karbi Anglong arat atum aphan same. Pini nelitum dak election officer atum nelitum aphan all political party a-meeting nelitum aphan nanghanglo. Lapen mo baji 12 pensi meeting chengponlo. Ghonta isi sose nelitum meeting chetongdun pen hadak la non jasemet counting aphuthak si chingvailo. Lapen dak nelitum pini chinilo je counting abangke mo tarik 4 ke LA wise, non dak ke West Karbi Anglong ke hini LAC constituency dokoklo, Amri lapen Rongkhang. Lasi Amri Rongkhang laso along pen pusitame 14 14 a-table doji, bang 14 counting agent doji. Lasi laso along kot abangke nelitum pini dak meeting jutdet pen pusitame dak strong room, dak Hamren Higher Secondary School alongsi strong room bilo, pen nelitum langdamlo dak pusitame, pen nelitum as a Indian National Congress, INC party ahin pen pusitame non nelitum strong room ka-visit ateng pen pu seta nelitum satisfied lo, non an sitame satisfied lo. Lapen counting abangke tarik 4, Vosik achiklo June 4 arni si counting ji. Lasi arni abangke Mongolbar. Lasi nelitum aphan abangke ANC party aphan abangke Mongolbar arni abangke Mongol mate isi arni keme. Lasi nelitum laso arni abangke haiji pen mesen pen nelitum dak akehai Joyram Engleng, Congress a-candidate si haiponpo. Chehol seta lapen dak West Karbi Anglong along hini LAC pen pusitame leading alongsi dopo, labangke no doubt lo, lasi haivekpo, haiponpo, lalo lapen ke non pini neli news athengno leke hai chot pule neli kipu kali, mo tarik 4 ta haipo, labangke hainelo pen haivekpo, lapen angsong central government pusitame akehai Rahul Gandhi a-leadership pensi non seven phase an si election kedoponpo, lapen non four phase an pusitame Congress atumsi chehol abangke leading alongsi dolang, lake badu sa chinilo social media along sitame ba news along pusitame klangbomlo. Non five phase election abangke tarik 20 si dopo, laso sitame haiji, pen tarik 25 abang sita six phase ta haiponji, lapen seven phase abangke kejutsi angdung kiti a-phase lo, halaso abang 1 June, Vosik achiklo tarik 1, halaso sitame haiponji. Lasi central government abangke India Alliance si Delhi along abangke non 2024 laso kilik ahut abangke haiponvekpo, lapen akehai Rahul Gandhi si Prime Minister chovekpo, lapen kesung keboi do-an, lapen Article 244A pusitame alangli chechaklo je neli ki si ke kipi tekang ketok tekang Article 244A lahai sitame alangli pachunvekpo, lake special agenda alongsi dolo, lasi alangli chechaklo, lasi pachunvekpo, lapen ke non ephrang an sitame Congress along le cherap cheto nang pusi neli kadokave Karbi solangdo arat kedo-an community aphan sitame neli ahin pen choningri padikrim ponlo, kardom. Lasonsi Aru niphai 17 arni Association of Physician India, Assam State Chapter, Diphu Branch atum chepatirpi ponsi Diphu Taralangso Karbi Cultural Society asai ahem along free blood pressure screening and awareness camp padoponlo. Lapen labangso along Karbi Cultural Society lapen Film Society atum anta cherap chetodunlo. Lasonsi kadokave kethe keding sarpo sarpi atum do-an ta methang okran kemesen nangji aphan pura matha rinti si blood pressure akeso doma ave pu chechek dun rintilo. Lapen labangso awareness camp kepadopon along akehai Doctor Dhorom Sing Timung pen kaningjepon ateng ke pressure akeso pen chepajok nangji pulote arnivang ta minute 30 anbak ke keng pen kedam ing-i pabu nangji lapen kecho kejun setame chere-o nangji. Lapen achiklo jonvang ta medical check up versi keme pusi lamthe paklang ponlo. Diphu pen Heroskin Bey report, North East Free News. Kadokave media korte atum aphan pini labangso Aru niphai 17 arni nanglitum ladak Karbi Cultural Society asai ahem along vang pen la nelitum labangso World Hypertension Day mate pirthe adangpi la pressure ke-ong mate high pressure pu aphan kapangthek arni, jo labangso arni along nelitum ladak sai kedeng pon along nanglitum nangchetongdun apot choro parlo. Nelitum jasemet pet pen labangso asai nelitum kedengji pu la pini arni pachetongdunsi nelitum lapu KCS a-president akehai pen lapen Karbi Anglong Karbi Film Society a-president akehai pen nelitum chingki pen je labangso asai deng nang nelitum chingvai. Labangso deng nang pu athe pi ke lahenlo je pressure lo tangte ba high pressure lo tangte nelitum chini. Lake akibi ave, akethe ave, sarpi ave, sarbura ave, anuttin along ta mate adontin ta pressure akeso ke dopet pusi neli pudamji. Lapen anuttin ta pressure alamthe ke kachinipet atumsi ke-onglo tema. Seta kosonsi kelong ma lapen kosonsi nelitum kachere mek neng ma laso akeso pen. Athema pirthe adangpi pini arni nelitum langdamlo pulo tangte kopi pensi monit atum kechi kejang ke-ong-ilo pulo tangte lake pressure ajoine. pressure pensi mane ke stroke chemanpo, pressure pensi komane atum ke heart attack chelongpo. Jo. La amatsi lasi nelitum ta labangso asai pen pini arni ladak la KCS a members lapen Karbi Anglong Film Society a members lapen la Tebok Terai atum ba chechini chethek atum aphan an nelitum dak nangchetongdunji aphan nelitum ba chethang pen jat pen vanglo. Nelitum pini la free pressure screening anuttin aphan ta nelitum pressure ke-check pen lapen komane jongsi pressure ke-ongdung dokok pulo tangte nelitum along akejoi pen dawai ta nelitum kevan do, hala ta nelitum pidunlo lapen laso asai alogot nelitum ladak chethan chimum angdeng ta nelitum biponlo. Lasi halaso kachethan chimum along nelitum penan alamthe chethanlo, kopi pusi kelonglok ma, koson ma, lapen kopisi nelitum kachere nangji ma, lahai angdeng anta nelitum chethanponlo. Sir, pini pressure check lo la, bang ko-an amonit aphansi ke-check lo lapen pressure kelong bang ko-an lo, mate kelongle bang ko-an lo, laso akhai nangli. To, non neli halapu arju nanglang, themo non la record neli enam nanglang, hala dak neli lang latum check check bomlang. Neli record enam. Normal pressure bang ko-an a point ma? Normal pressure ke ilitum la alangli the atum aphan mate 18 years pen above atum aphan pulo tangte athak abang ke systolic pulo, lake 120 pen aber nangji, lapen aber abang ke 80 pen aber nangji, aber pressure abang ke. Hala ke normal pressure. Lasi nelitum Indian standard pen pulo tangte nelitum mane ke athak abang 140 pen abat, lapen aber abang 90 pen ta abat pulo tangte halatum aphan ke nelitum high pressure pusi irpo. Lasi halatum aphan abang ke nelitum kecho kejun kachethik pen chot kalilo. Halatum ke dawai sita, halatum ke dawai pen pangcheng nangkok. Pressure ta la, aphrang kethe aphrang si bisun pressure, bisun kaphere bisun do ma? Do. Do. Lake aphrang methe atum det le pressure ke-ong pu kali. Aphrang kebi atum ta pressure kelong dokok-i. Athema pamu nelitum chethanlo je aphrang kebi pusita hala api apo atum along pen, primary hypertension, api apo atum along pen, ba hem bang isi along pen, ok kebi achepho pen ta, laso abang vangji do. Lapen komane atum ke arta nangdo tanglo pulo tangte, hala avi pipe pu ta pumelo he. Halaso avi pipe atum abang mane elastic ason vunglai lelo lake. Nangtang bompo, arta nangdo bompo mate. Lasi halaso ajoine ta pressure abang nangbat dokok, lasi lake aphrang kethe pu atum det kalilo. La age limit do ma sir, pressure kelong? Age limit avelo lake. Osomar atum along ta pressure kedo. Koparlo, pini dak ilitum Diphu Medical College akhai Doctor Dhorom Timung a-team pen vangsi pressure keso aputhak, kosonsi pressure kelong ma, lapen pressure longlok pen kosonsi kachepame nangji ma, alangli penang dak training nangpilo, nangpaklanglo. Lasi labang ke neli pudam abang ke lahenlo, dak pini kachetong atum an aphan abang ke isi kemesen, isi akerap kelong pusi neli pudam ingtung. Athe theklonglo, non penang an aningkan pen abang kithi angbong jongsi lakha dam pulo tangte ke-ongdung ke pressure stroke ansi kithi. Si laso abang ke anuttin tame pressure aputhak abang ke cherok tok pensi se chelang nangji. Lasi pini ason son akejoi pen ladak medical laso treatment kevang abang ke akhai Doctor Dhorom Timung pen chenglok alangli ri asangho lapen medical department aphan churure un-e. Lasi neli kadokave a-Karbi arat aphan ba Karbi Anglong arat aphan kachiningri abang ke lahelo. Pini medical team atum labangso pressure aputhak jitu research bom pen non jitu kese ke, keso kechelang nangji aron atang jitu kapinchong, laso abang ke kadokave a-Karbi arat, Karbi Anglong arat atum ta munthi dunsi e-ok ephrang kechepameji aphan doctor ma chepatebok nangji, medical ma chepatebok nangji pusi neli abang ke chiningri ingtung.